Nyadi selamat betemu baru ba ruai channel Panggau Libau baka ke sekali tu munyi ku dah janji ka aku empai lama aku deka nusi ka kitai cherita Apai Sali besilih rumah enggau Apai Sumang Umang. Nya tentu kita udah ninga jerita Apai Sali merau ngena kerubung lelabi, cherita Apai Sali manduk pekul lawang, cherita Apai Sali aaa nama ke nya neh emm aku pun lupa dah. Chap. Cerita Apai Sali nampal tanah merekah, cerita Apai Sali nurun nyumpit nya. Nyadi ke sekali tu, munyi ku udah janji aku ku nusi kitai cerita Apai Sali besilih rumah enggau Apai Semumang laban aku nya pan bisi macha siti komen madah ke sida iya ke meda cerita channel tu meda cerita Apai Sali tau cerita sida sebelit kasai ka aku. Bala-bala kitai, kitai Iban ke bisi gawa ba Congo Afrika. Okay. Sida iya gawa din tang sida iya bisi meda channel tu. Terima kasih ngagai kita ke bedia au. Ngopi mega bisi mega kaban kitai menyadi kitai iya diau ba uh, diau ba menua pen pen ukai ba Sarawak ukai ba Malaysia mega. Aku enda ingat ke nama au what what asai ku. Iya diau ba overseas din. Iya diau ba menua orang putih tang mega bisi mega ninga cerita kitai ba Cerita kitai ba channel Panggau Libau tu. Terima kasih hau agi semua kita nang ngira kita ba Sarawak, ba Brunei sekali ke nya ba Kuala Lumpur. Semua nya dilalu ke magang nemuai datai sangkai duduk ba ruai channel Panggau Libau tu. Nyi nyi munyi DJ radio aku nusi kitai weh. Nyadi sekali dia ditudah Apai Sali deh tak berasai lelengau bendar iya. Ati deka nemuai ngagai akan iya apai Semumang deh. Laban seduai enti berandau ke dia beunggal-unggal seduai iya baka akan seduai. Mina tu aja meh ke bakih rapat tauka bakih endar iya ke begulai enggau Apai Sali deh. Iya pan lalu madah ngagai bini iya, bini iya Enchelegit madah kediri deka nurun nemuai ngagai Apai Semumang laban bekau iya ke udah. Aaa nemuai ngagai Apai Semumang deh. Last iya suba nemuai ngagai Apai Semumang lebuh maya iya ke dibai Apai Semumang makai beluk ke paku. Nya ke aaa keti nama nya aaa suba nya maya iya ke nemuai kin lama enda kin nyadi diatu iya nyu rindu ke siku nya deh nyuka pejalai nemuai siku nya. Udah iya bai Apai Semumang makai belauk ke paku suba deh. Aaa dah enda lama tudah tuai enggai nemuai laban bedau nyamai ati ngumbai diri dikeduan sida apai Semumang ketegal iya ti tuyu enda nemu bagi paku lawang tauka paku ikan laban ti rangka lalu ambis betu ka makai belauk ke paku lawang ke ulih iya mabut belangkau temuai sida suba deh. Nya ti kemalu ke nya. Nemu malu ga gama jai mati kayau nya ku deh. Aa mupuk meh keno ku ensera Apai Sali tu tadi ngejang ke rumah sida iya lalu enggau naka pengelantang ati. Ooh nama deh gaga meh tudah ti kati nama nya Apai Sali nya sepagi-pagi nya pejalai ngelawa rumah Apai Semumang deh. Nyau baka burung ke munyi ngensung Apai Sali belagu betiti ke jalai laban ke merindang diri ngambi ke enda berasai datai di rumah Apai Semumang deh. Nyau umbas iya ga nyau perenchiung ko gamal kening Apai Sali laban peluh deh. Iya perlu datai ga ba kaki tangga sida Apai Semumang kaban nya tadi. Datai ba kaki tangga sida Apai Semumang nya iya perlu nyapa. Oi unggal! Ko iya. Nyadi rumah nuan tu akan. Nama tau tiki kami temuai ga rumah nuan tu unggal? Rumah ga nyau baka tansang manuk empa penyai. Ko Apai Sali ngangau ke ari tanah nya deh. Alai tebangat ngenyai nya jaku laban seduai apai semua umang nadai kala bejaku manah pama betemu enggau pangan diri. Dulu munyi ke belaya baru kitai ninga seduai meruan utai dikerandau ke nyi. Eee bisi wai aku enda nemu ari menua ni sida betusi ke enti betemu pangan diri tu eee perut pruti perut gerami. Perubuntas di nya meti kayau nya asuh ida mati dulu orang nya enti betemu ku aku tu. Ningat aku tunga ni bejaku ke madah munyi nya. Eii chali wai enti ninga jaku munyi nya enti kitai ke kala ninga tu ringat laban nya. Tang enti ba menua sida nya ni nya nemu ringat jaku gagai jaku tundi nya. Aaa nyengut meh akan nya tadi. Tau unggal anang takut nadai penti pemali rumah aku tu tiki nuan sehari tu. Pia ku Apai Semumang tekenyit ninga nyawa bakih iya Apai Sali laban pengelama iya nadai ninga Apai Sali bejaku deh. Oh nama deh Apai Sali perlu niki ke rumah Apai Semumang datai ba rumah lalu diduduk ke Apai Semumang laban ke endang baka adat asal kitai deh nuduk ke temuai ke datai deh. Lalu enggau lalu ditu tuah duduk nunga sarang pinang tu. Ku Apai Sumumang gaga nyambut penatai unggal Apai Sali tadi. Keba ke datai endang sigi ke duduk meh aku tu. Dini tu ka nyadi teberandau degi-degi da unggal baka adat Cina pasar din. Apu lapa rumah nuan tu tak jai bendar da unggal. Nyau baka tansang manuk peda aku. Pia ku Apai Sali. Eeh nya munggal rumah ga baru tembu rumban digaga kami menyanak sekumbang ke udah tembu ngetau tu tadi. Nadai hari begiga keramu manah kena beramu, kena berumah. Pia ku Apai Semu Mang wai nyaut enda bebendar tadi laban malu ninga rumah diri dibantah Apai Sali deh. Nyadi rumah Apai Semu Mang tu digaga betiang ke buluh. Lalu dinding enggau gelegar iya nya tadi digaga ari buluh payan tesap. Lalu atap rumah nya pan daun mulung tusuk tauka kajang ku kitai deh. Aa semua batang tiang rumah apai semua umang tadi nyau baka teling belubang ditebuk bubuk. Atap rumah iya pan wai nyau dipeda langit laban ti jarang bendar tusuk atap tadi digaga apai semua umang deh. Nama agi deh seduai apan lalu bekenang ke mayuh macham cherita laban ti lama udah enda kala betemu deh. Anyau kelama lama seduai ke udah berandau dia apai Sali nyau rindang diri laban nadai ka mindah ke bukai laban ari rumah apai Semumang nya chukup chelap lebuh dipuput ke ribut. Chukup rindu iya wai diau ba rumah apai Semumang nya sekali tak lalu betiup angin ari timur barat mangka ke rumah apai Semumang. Nyau lelundai ko asai sanggul buk apai Sali seduai apai Semumang ke betunga duduk nyedia dipuput ke ribut deh. Sekali tak lalu munyi wai semua tiang rumah apai Semumang ke udah tebuk bubuk tadi. Nadai utai nang ngemanah manah nya munyi nya deh. Nyu betimba timbal munyi lubang tiang nya ke puput ke ribut tadi deh. Tak tebelenga wai apai Sali ninga munyi tiang nya laban nadai kala ninga tiang tak tau nyu memunyi sereta ngerindu ke ati iya deh. Akai unggal. Dini nuan meli tiang rumah nuan tu? Tak tau nemu bisi munyi kena merindang ati ha. Ku Apai Sali nanya Apai Semumang. Ii, nadai nyadi unggal. Tiang ulih aku ngudar ari menua tasik lebuh maya sida keling ke bisi nurun pagi suba. Pia ko saut Apai Semumang ngelanjur ke tudah Apai Sali laban iya duai tu jaku kai nya manah deh. Munyi ku jaku nyu ngelanyai pangan diri meh nya tadi. Nya. Nuan tadi nemu ngumbai rumah aku tu enda manah baka tansang manuk tansang kesa. Enggi nuan din dini nya bisi baka rumah aku tu. Iya ga chelap sereta nemu memunyi enti puput keribut. Emm enti panas manchar batah langit nengke di. Kitai nibuh ngena lampu ku madah ke di. Terang meh bilik ngeruai panchar kati nu nya panchar mata hari entari ari langit nyin. Pia ku Apai Semumang ga nimbal Apai Sali. Apu neh. Au meh ti baka tu. Kati baka bisi rumah ga tuha nuan ngempu ngan aku nyin. Sama menya rumah tadi. Pia ku Apai Sali jaga mei Apai Semumang berunding ka betukar rumah. Nyadi rumah Apai Sali digaga betiang ke batang teras Lalu geladak iya nya digaga ari kayu nyatu ti udah sayat nyadika papan deh. Lalu atap rumah nya tadi ngena atap kajang ke diserak ngena atap mulung tusuk. Tak naka iya pemesai sereta penegap ko ensera gaya rumah Apai Sali tu tadi deh laban ti nemu berumah taja pebeli-beli baka nya deh. Ooh. Ngai nyadi aku unggal. Tak baru udah tembu berumah aku tu. Iya ga nya rengka ulih aku ngudar ari ngunu tasik ti magang-magang jauh penatai endur ku ngudar tiang ngudar papan tu ngudar atap nya kedi ku mai deh nyamai-nyamai keling anjung kitu pia ku apai semumang weh ngaga diri enggai bai betukar deh. Oh ninga pia apai sali lalu nyaut uhh enti nuan enggai tu ga kena ku nambah ka iya nuan empu tajau aku tiga igi ga. Enggai ke nuan tak berasai rugi deh. Pemilih nuan tajau aku din. Dunjung nge nya din. Pia ku Apai Sali ngumbuk Apai Sumang Mumang majak entadi mai siku nya betukar rumah deh. Oh ninga pia Apai Sumang lalu nyaut. Bah alau lah enti munyi nya unggal. Nyadi meto besilih rumah tang nuan anang nganu aku enti nuan bisi rugi ila lusa tegal pengawa tua tu laban ukai aku ngepun ke nuan lu ngepun ke iya. Pia ko Apai Sumumang sambil nempik berang Apai Sali tadi. Wang nya Apai Sali pen lalu ngerigang diri bejaku duduk tadi deh. Enda unggal. Enda enda aku sigi enda rugi. Mesa nya engka ke siti rumah enggau tajau ti iti nya. Enti nuan setuju terima kasih meh neka iya aku tu ke nuan ti kasih sereta sinu ke aku ke ka dibai aku besilih rumah. Ku Apai Sali weh enggau ati gaga tuchum nya tadi sambil ke nyebut nya. Aa nama agi deh tenaka pengaga ngaga tudah Apai Sali nyepi diri ulih ngumbuk Apai Sumang besilih rumah enggau iya. Iya lalu begoi guai madah kediri ka pulai mai berita manah ngagai sida menyanak. Oh nama deh lebuh ke nurun tangga rumah Apai Semumang tadi dia dapai Sali anya tekait kaki ba pemetung lalu labuh ke tanah kin. Eii deka aku nadai deka nyadi nyadi nya. Iya ga baru gaga tadi neh. Iya ga baru gaga endan tadi. Nyu berumah rumah bejalai nyu enda meda mata nyu enda meda utai leka mata tadi ka aku. Nyu labuh ke tanah ke nyu bebelat ari tangga enti ari tang iya nadai basai pedis laban kelalu gaga bisi rumah baru. Nyi. Datai di rumah, Apai Sali lalu nusui berita manah nya ngagai Enchelegit enggau anak iya Sali. Madah ke seduai Apai Semumang udah besilih rumah lalu mai sida menyanak nya pindah lemai nya enda tau enda enda sebedau hari malam. Itu dia. Nama agi deh lalu bekemas meh sida Apai Sali sereta lalu pindah lemai nya mega laban rengka ti kena ngidupka diri sigi enda mayuh deh. Oh udah sida menyanak temu makai lemai nya dia sida Apai Sali sebilik lalu nindukka diri laban ke udah lelak bekau berangkut sereta pindah ke rumah tadi deh. Apai Semumang baka nya ga nyudah diau ba rumah Apai Sali din. Oh iya meh baru ka lelap mata sida tinduk. Alai enda mukai-mukai ari palu ujan malam nya uii ngumba enda neh. Nyadi ribut nya ke bepuput tadi lalu niup rumah sida iya ooh dinga ka munyi tiang buluh tadi wai ada ne munyi kesuling kesuh kereja nyumbuh teling-teling ba kampung puang tu weh. Apai Sali. Nyau pencha empa pengaga iya ninga lubang tiang rumah nya munyi tadi nyi ayen tai beli weh. Hihi. Nyau naka iya penginggar sereta enda putus-putus timbal-timbal enggau pangan diri munyi tiang rumah tadi deh. Sali seduai indai Enchelegit tak nyau tegenung meda ulah apai baka nya. Meda nadai utai enda ngaga-ngaga nya. Nyu kakah-kakah ketawa sambil ke pencha ne tadi kiba kanan ne tadi ne. Aa makin angin balat puput Apai Sali pen lalu enggau panjung panjung ngumbai bunsu ribut ngambi kudu balat agi puput laban rindu ke ninga munyi tiang nya deh. Sekali tena mukai-mukai. Sepi sida tiga menyanak aa te berenyut asai rumah alai sida nya diau. Apai Sali, Sali enggau Enchelegit pan lalu temati kutu. Lama agi balat agi ga rumah sida nya berenyut sereta lalu mupuk chundung. Nyau kelama ke baka nya tudah Apai Sali pan nyau nadai nemu daya agi laban hari ke petang nadai peda chuk mata malam deh. Nadai nemu daya minta sah orang bukai sereta nadai nemu chara ngiga kayu kena nyukung rumah iya nya. Ke muas ke pekenya dia da rumah Pai Sali. Pan lalu runtuh malam nya nyi puput ke ribut angin kencang. Tekebu jamah kabut sereta enggau ujan-ujan naban ke sida tiga menyanak ke dalam rumah entadi. Oh abis meh semua rengka kena sida ngidup kediri nyu ambis pecah, ambis belah, ambis terebai, sida tiga penyau pepusu wai memusu mega laban basah laban tinggang ujan. Nama agi deh nyau getar-getar gamal sida tiga belindung beserayung ke tusuk atap mulung ke agi bisi tauka dikenyadi ke sida tiga laban ti nganti ari tawas. Eee nama deh atap kajang tadi anang ngiga agi din terengkah kampung puang din terengkah. Nyi tiang buluh ke nemu belagu tadi anang meda agi nadai peda agi abis pecah pambar pangka ke ribut tadi tepantup ba kayu besai sebelah nya. Nadai penyadi-nyadi meh kitai tiga tu Apai Sali, Apai Sali. Pia ku bini iya Enchelegit. Rumah kitai gamis runtuh, reta tengkira kitai gamis basah abis pecah. Bai nuan beli laban alah kelakar apai semua umang. Enggi kitai rumah digaga ari kayu teras, ramu manah. Tang enggi iya tu, rumah ke digaga ari ramu kena menuku betiang ke buluh. Sapa ra kala ba tiang ke buluh beli? Ko iya bejaku ngeho laki iya tadi. Tenggau sabak-sabak sambil merap tudah Sali ke benung paut bepah laban ti agi getar-getar nat ke chelap laban ujan malam nya deh. Apai Sali lalu naka pengeringat laban baru nemu diri udah kelakar apai Semumang deh nya ka nganu ngan nyadi iya meh siku betukar rumah tadi. Aa tudah apai semu mang penama agi dit. Gali bepanggung ke patung empa pengelantang malam nya laban diau ba rumah manah ngenang kediri ba rumah Apai Sali ti naka penegap sereta penyelap. Sida Apai Sali menyanak wai pan lalu beramu baru kena ngaga langkau alai sida iya diau. Sida iya mantap daun pisang lengki ke atap. Udah nya tembu, sida menyanak lalu bejalai ngagai tuchung bukit betinting antara enggau jerami sida apai Semumang. Datai ba tinting din, dia Apai Sali lalu merening rumah sida ti udah disilih Apai Sali enggau Apai Semumang. Aii dapai udu meh penyenang sida Apai Semumang sebilik diau din diatu, pia ku Ina Sali. Iya lalu rauh-rauh nyabak sayau amai meda rumah sida ti dempu apai Sumumang nyau empu bekenya aja. Nadai munyi entu ko leka sabak enchelegit entadi. Tang nyabak bekenya menya tadi. Nyadi munyi tu ko leka sabak enchelegit entadi deh wai. Aku tu enda entu nemu nyunto ke iya tang ngai enda nyebut iya ambi ke bisi dinga kita deh. Aaa sayau meh rumah aku digaga ngena teras bungas dambi ari kampung repa. Lalu dilengka ke tudah Apai Sali laki aku tegal ti rindu ninga munyi lubang tiang ba rumah Apai Sumo Umang. Iya nya rumah ti enda menuku, nadai penyadi-nyadi meh kitai tu Apai Sali tusah agi idup nyamai agi mati, gamal ga jai mati ga enggai, idup merinsa meh aku tu dibai nuan ke beli sereta enda menuku runding sereta pendiau. Pia ku leka sabak ina Salin tadi. Kira ke baka nya ke nya tadi au. Oh ninga nya Apai Sali perlu nyaut. Eh, nadai nya ngasuh kitai tusah deh. Diau berumah teras pan asai ke diau ba langkau daun lengki meh. Seput ke diidup ke kitai ukai nya rumah. Nama seput kitai idup kitai agi ulih enggau orang berumah baru. Pia ko saut Apai Sali ngering diri ti udah salah penemu. Nyadi, udah nya nyau sepengelama nya deh sida menyanak ngidup kediri diau ba langkau daun pisang lengki entadi ngenat ke pemerinsa semina ke enda malai tanah. Nyau baka orang ke baru jadi melaki bini meh sida menyanak ngidup kediri tadi wai udah ga nya nyau bepungkal ke semua reta tengkira kena nupi diri empu. Aaa belubah-lubah meh tudah Apai Salin tadi wai ngaga rumah kediri ngaga rumah baru nitih ke rumah ke lama suba ke udah betukar Apai Semu Mang. Nyadi penyadi nyadi wai bai kelalu beli rumah manah-manah nya kati ke bangat kena nemu rumah Apai Semu Mang tadi betiang ke kati nama nya. Betiang ke buluh ke nyabi beteling kiba kanan tebuk bubuk eeh macam ulah ke aku. Nyadi baka nya ke nya tadi au cherita apai Sali betukar enggau apai Semumang betukar rumah nya tadi deh ketegal terindu ninga bunyi buluh tadi ke tiup ke angin nya terindu dinga iya tadi enda nemu utai nya nya runtuh malam nya eeh parai dayah. Nyadi kira ke naka nya dulu kenang kitai ke sekali tu ba senentang cherita tu tadi. Ba cherita ti baru tampung ti baru aku deka nusi ka kitai cherita Apai Sali ka nya agi bisi cherita Apai Sali tu kuma udah abih bedau nya abih nya. Kala kita ninga apai enggau indai kita aki enggau ini kita lama lama suba nusi ka cherita Apai Sali manjuk burung. Nyi. Bisi nya kala, bisi enda kala. Eii ila kita ninga iya. Anang irau kita sagi igat kita tu agi bisi. Eii ila ku nusi kitai baka ni cherita Apai Sali tu manjuk burung. Sebaka ke enda kini panjuk iya enggau kitai nya. Baka ni ke chara manjuk burung ila meh kitai ninga iya au. Nyadi betemu kitai ba video ti deka datai ila anang ningat wai anang lejuk wai support channel tu au. Dinga ke cherita tu enti bisi komen komen ke ba dia.